Aloha kākou, Welina e nā hoa kula Kāpaki mai ka moku o Keawe a i ke one neʻeneʻe o Niʻihau a i Moananuiākea. Ke aloha iā kākou a pau. Mahalo no ke komo pū ʻana me mākou nā uh, hoa o ke kula Kāpaki a wau ʻo Kawehi naʻu e hoʻokele i kēia hui hālāwai ʻana. A na Kēhau ka mea e hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. Eia mai ʻo Lono lāua ʻo Leone, a no laila, aloha. A e wehe, aloha kākou, e wehe uh, kākou i kēia hālāwai me ka leo pule. A no laila, iā ʻoe e Lono. Hiki. E hoʻomalu kākou i ko mākou Makua i loko o ka lani, e noho i mākou ka mau poʻe keiki ma mua pono ou i kēia lā Sābati. Me ka mahalo, me ka hoʻo, hoʻomaikaʻi aku i kou inoa, kou mana no nā mea a pau. Mahalo mākou iā ʻoe e ke Akua no kēia lā Sābati a mākou e hui ai, e kūkākūkā ai, kamaʻilio ai no nā mea o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ka mea hoʻōla pānaʻi, ka mea nāna i i hana ka lani me ka honua, mālama ʻo ia i nā kauoha, nā kānāwai a pau loa āu i hāʻawi aku ai iā ia. ʻOluʻolu e ke Akua e kōkua mai iā mākou, e hoʻolohe, e hoʻolohe pono, e hoʻolono pono iā ia uh, ma kēia ola kanaka nei. I lilo nō hoʻi mākou i mau poʻe hahai maoli iā Iesū Kristo. Kāu keiki hiwahiwa, a eia kā mākou leo pule nei e waiho nei, e waiho ana ma ka inoa o ka Haku, o ko kākou Hoʻōla Pānaʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo iā ʻoe e Lono no kēlā leo pule. A no laila, e holomua kākou me ka haʻawina iā ʻoe e Kēhau. No laila. Um, aloha kākou. Uh, eia nō ka haʻawina no kēia lā, a uh, ʻo nā mokuna e kālele ana, ʻo ia nō ʻo nā mokuna ʻehā a ʻeono pili iā Mosia. A ʻike ʻia he mau haka i uh, kēia poka mana nei, ka ʻike ʻia ʻana o um, ka loli o ka um, o ka haka ma, ma ka ʻākau, kala mai, ma ka hema a hiki i ka ʻākau. A laila, ʻo ka ʻākau, ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia nō ka makemake nui ʻia, kēlā ʻano loli, um, ka hoʻopalupalu ʻia ka naʻau, ka hele a hoʻāʻo e hahai aku iā Iesū, ʻo ia nō kēlā ʻano um, ka loaʻa ke hūlalilali mai ka ka haka ma ka ʻākau, ʻo ia nō ke ʻano o ko kākou naʻau ke hoʻāʻo nui e a e hoʻopili a noho kokoke aku iā Iesū i ke Akua kekahi. No laila, Uh, he hoʻololi mana o ka naʻau, ʻo ia nō ka ke kumuhana no kēia haʻawina nei. Uh, makemake e, e uh, nānā kākou i, i loko o kēia mau mokuna, he mau paukū e hōʻike ana i ke ʻano kanaka o uh, ke aliʻi Beniamina, ʻo ia nō ke aliʻi o kēlā wā, a ma lalo ona, aia nō kāna keiki ʻo Mosia, a ʻike ʻia ka hoʻoilina aupuni mai ka makua kāne a i kāna keiki kāne, a ʻike pū ʻia um, ka nani o ke aliʻi i kāna hana pono, uh, aliʻi Beniamina. No laila, ʻike ʻia kēia ma ka uh, pōʻaiapili, ʻike ʻia lāua ʻelua, eia nō ʻo uh, aliʻi Beniamina me kāna keiki ʻo Mosia. Kūkulu ʻia kekahi hale kiaʻi. A kūkala ʻia nā nā ʻōlelo aʻo o ke aliʻi Beniamina i ka poʻe e hoʻolohe ana iā lāua, iā ia. He he kāne pono ʻo ia, ʻo Aliʻi Beniamina. A ʻike ʻia ka poʻe e hoʻolohe maikaʻi ana iā ia, a hiki ke ʻike kēia ʻano aliʻi, he aliʻi, he kumu hoʻohālikelike kūpono ʻo ia, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia ka hana a kuhikuhi wale aku i ka poʻe, a hana ʻoe penei ʻo kēia kāu hana, a noho nani ʻo ia ma kona noho aliʻi. ʻO ia ka ke ʻano o kāna hana, ʻo ia nō ka um, ke komo maoli ʻana i ka hana me kona mau poʻe. No laila, um, lilo i laʻana maikaʻi i kāna keiki kāne i mua o uh, kāna poʻe kekahi. No laila, um, ke ʻike ʻia kēia ʻano kāne he pono, ʻano um, ʻike pū ʻia ka hahai o ka poʻe iā ia ma muli o kāna mau hana maikaʻi. No laila, makemake wau e nānā kākou i kekahi o kāna mau ʻōlelo aʻo i loko o kēia mau paukū i kēia manawa e pili ana um, ka piliwi ʻana i ke Akua. No laila, ʻo kēia kā a Aliʻi Beniamina ʻōlelo i ka poʻe a pau. No laila, makemake wau e nīele aku iā One. E ʻoluʻolu, e heluhelu mai i kēia. A makemake wau e nīele aku iā ʻoukou, he aha kekahi momi a ʻoukou e ʻike ai i loko o kēia paukū a pehea e hiki ana ke hoʻopili aku i ko kākou ola? Ke ʻoluʻolu. E manaʻoʻiʻo i ke Akua, e manaʻoʻiʻo ke ola lā ʻo ia, a ua hana mai ʻo ia i nā mea a pau, ma ka lani a ma ka honua nō hoʻi. E manaʻoʻiʻo nona ka naʻauao a pau, a me ka mana a pau, ma ka lani a ma ka honua nō hoʻi. E manaʻoʻiʻo hoʻi ʻaʻole ke kanaka i hoʻomaopopo i nā mea a pau i hiki ai i ka Haku ke hoʻomaopopo. A eia hou, e manaʻoʻiʻo he mea e pono ai ke mihi i ko ʻoukou mau hewa a e haʻalele aku ia mau mea a e hoʻohaʻahaʻa iā ʻoukou iho i mua o ke Akua. A e noi aku me ka ʻoiaʻiʻo o ka naʻau nāna e kala mai iā ʻoukou. ʻĀnō, inā e manaʻoʻiʻo ʻoukou i kēia mau mea a pau, e makaʻala ʻoukou a e hana ia mau mea. Kala mai. Mahalo, mahalo e One. No laila, kekahi hopena aʻo aʻu i ʻike ai i loko o kēia mau paukū, ʻo ia nō ka kēlā hua ʻōlelo ʻo ka haʻahaʻa. ʻIke wau ʻo ia nō kekahi o nā mea waiwai um, a a Aliʻi Beniamina, no ka mea, ʻo kona ʻano, noʻonoʻo ʻo ia i kona poʻe lāhui, ʻaʻole ʻo ia uh, noʻonoʻo wale iā ia iho. Noʻonoʻo ʻo ia i ka pono o ka poʻe, noʻonoʻo ʻo ia um, a noʻonoʻo ʻo ia ka um, e pili ana kona pilina me ke Akua, noʻonoʻo pū ʻo ia ka hiki i kona poʻe ke hele a pili pū i ke Akua. No laila, ʻo ia kāna ʻōlelo aʻoaʻo e manaʻoʻiʻo i ke Akua. Yeah, no laila, iaʻu i ka hoʻolohe ʻana kēlā, ʻike wau he ʻike kino kona, a i ʻole he um, Pēlā nō ʻo ia i, i, um, i hana pū ai, ʻeā? No laila, ma kāna hana i hana ai, hōʻike ʻia aku ma o kāna uh, kūkala aku i ka, i ka poʻe, yeah, e manaʻoʻiʻo i ke Akua, hiki nō, no ka mea, ma laila nō e ʻike ʻia ana ka ʻoliʻoli o ke ola. Yeah, no laila, ʻo ia nō kekahi o nā mea aʻu i ʻike ai. He manaʻo paha ko kekahi e pili ana kēia paukū? ʻAe, he manaʻo koʻu no ka paukū ʻeiwa. E manaʻoʻiʻo hoʻi, ʻaʻole ke kanaka i hoʻomaopopo i nā mea a pau i hiki ai ka Haku ke hoʻomaopopo. No laila, hiki iā kākou ke hilinaʻi a kaukaʻi i ke Akua no nā mea a pau. A e like me ka mea i kākau ʻia, ua hana ʻo ia i nā mea a pau i loko o ka lani, i loko o ka honua, ʻaʻole na ke kanaka, no laila na ke Akua nā mea a pau, a hiki iā kākou ke hilinaʻi iā ia. Ma o ka pule ʻana, ma o ka hana ʻana, ma ia mau mea a pau, nāna nō e hōʻike mai iā kākou i ke alahele e hele aku ai. Ua koi ʻia ʻo Nepai e kekahi ʻanakala o Mosia paha, ʻaʻole kupuna kāne lewu i ka lālani moʻokūʻauhau. Eia naʻe, ua koi ʻia ʻo ia e e kūkulu i i moku e hele ai i ka moana a hiki loa i ka ʻāina i hoʻopōmaikaʻi ʻia i ʻōlelo ʻia ai, a ua hana ʻo ia, a ua koi ʻia ʻo ia, ua kauoha ʻia ʻo ia e kūkulu i hale laʻa i kekahi luakini nunui ma, ma kahi ʻāina malihini. Ua hiki ʻole iā ia ke ʻike, akā na ke Akua i hōʻike iā ia. No laila, hiki iā, hiki i ke Akua ke hōʻike mai iā kākou i nā mea a ke kanaka i noʻonoʻo ʻole ai ma mua. ʻO ia ke ʻano o kā ke Akua. Aia nō i loko o kākou kēlā mau ʻanoʻano e haku e like me ko kākou Haku. Hmm. ʻAe. Mahalo e Lono. Kēlā manaʻo ka hilinaʻi, ʻoiai ʻaʻole kākou ʻike nā mea a pau, eia naʻe ʻike ke Akua i nā mea a pau, a kōkua ʻo ia iā kākou i ke ala e hele ai. No laila, yeah, mahalo. Mahalo nui. Uh, e holomua kākou uh, i kekahi mokuna ʻē aʻe. Um, hiki ke ʻike um, kona ʻōlelo aʻoaʻo ma ka ʻehā, a laila kēia mea o ka ʻelima. Ka hoʻo, um, ka pilina o kēia mau paukū i ke kumuhana. uh, o ka hoʻololi mana o ka naʻau. No laila, makemake wau e nīele aku iā Kawehi e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. Hiki nō. A hoʻōho akula lākou me ka leo hoʻokahi, i ka ʻī ʻana, ʻAe, ke manaʻoʻiʻo nei mākou i nā ʻōlelo a pau āu i ʻōlelo mai ai iā mākou, a ua ʻike mākou ua paʻa loa a ʻoiaʻiʻo ia mau mea. Na ka ʻUhane o ka Haku Mana Kiʻekiʻe Loa i hana mai ka hoʻololi mana i loko o mākou, ʻo ia hoʻi ko mākou mau naʻau, i ʻole mākou makemake hou e hana ʻino, akā, e hana mau i ka pono. ʻĀnō, no kēia berita a ʻoukou i hana ai, E kapa ʻia ʻoukou nā keiki a Kristo, ʻo kāna poʻe keiki kāne a me kāna poʻe kaikamahine, no ka mea, aia hoʻi, aia hoʻi i kēia lā ua hānau mai ʻo ia lā ʻoukou ma ka ʻUhane, no ka mea, ke ʻī mai nei ʻoukou ua hōʻano ʻē ʻia mai ko ʻoukou mau naʻau ma o ka manaʻoʻiʻo lā i kona inoa, no laila, ua hānau ʻia mai ʻoukou nāna, a ua lilo ʻoukou i poʻe keiki kāne a i poʻe kaikamahine nāna. Mahalo. Noʻonoʻo paha kākou i ko kākou wā kamaliʻi, uh, ka nui makemake e hana e like me ko kākou makua, ʻeā. No laila, inā ʻo ko makua kāne he kanaka lomilomi, ʻo ia paha ka makemake ou e ke uh, uh, i kou wā kamaliʻi e, li, e lilo e like me ko makua lomilomi, no laila, hele pū me ia lomilomi aku, a i ʻole nānā i ka hana a ko makua kāne, ʻeā. ʻAno like kēlā manaʻo me kēia ka um, ka nui makemake e hana pono e like me ke Akua e hahai aku iā ia, um, ka hahai aku iā ia. No laila, hiki ke ʻike ma kēia kiʻi. Ka lohe ʻia ʻana ka um ka ʻōlelo a um a ke aliʻi Beniamina a ʻike ʻia he ʻano ʻaʻole ʻike maka ʻia, akā ʻano ʻike ʻia he he loli o ka naʻau ka makemake hoʻolohe a hahai a hana i nā mea pono no ka mea uh, he mea e hoʻohauʻoli ʻia ai ka naʻau o ke kanaka. A makemake e noho mau ma kēlā wā, ʻeā, a ma kēlā uh, pōʻaiapili, e noho mau i loko ka hana pono o ke Akua, e hauʻoli mau ma laila. So ʻo ia, i ka wā a lākou i, e, e hoʻolohe ana nā ʻōlelo a um, ke aliʻi Beniamina he kanaka pono, makemake lākou e hoʻāʻo e hana e like me ke aliʻi. Yeah. Uh, hahai ke aliʻi i ke akua, makemake ka poʻe hoʻolohe i ko lākou aliʻi e hahai pū i ke akua. No laila, nani kēlā ka ʻikena, ka nui poʻe e hoʻolohe ana ke aliʻi Beniamina. Um, iaʻu, he hualoaʻa maikaʻi no ka mea, inā nō he hanauna e hana pono ana, ho, e hiki ana ke hoʻomau ʻia kēlā ʻano hana pono o nā kānaka a pau e hiki, uh, e hiki ana ma hope iho. Yeah, no laila, he manaʻo paha ko haʻi e pili ana kēia? He manaʻo koʻu. A ke hoʻolohe wau i kēia a hoʻolohe wau iā ʻoe kekahi e Kēhau a nānā wau i ke kiʻi. A noʻonoʻo wau e pili ana i um ka ʻaha, ko mākou ʻaha a and ʻakahi i pau, ʻo ia hoʻi General Conference. So, ʻo ia nō ke ʻano um eia nō mākou ka lehulehu e hoʻolohe ana iā i ke aliʻi ʻo Nelson nō hoʻi no kēia ʻekalesia nei. No laila, um, nani nō ke holomua nei i kēlā ʻano um, ʻaha hui ʻana um, no nā poʻe i hilinaʻi a piliwi a i loko o Iesū. A ʻaʻole ma ko mākou ʻekalesia wale nō, ʻike wau, you know, ma nā ʻekalesia like ʻole, aia kekahi ʻaha hui pū nā kānaka e hoʻolohe i ka ka manaʻo maikaʻi mai ke aliʻi o o o kēlā um, ʻano ʻekalesia a pēlā a pēlā aku. ʻO ia, ʻo ia, nani nō. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. He nani kēlā manaʻo. Mahalo e One. ʻAe, no laila, um, ʻae, he kumu hoʻohālike maikaʻi ʻo uh, Pelekikena Nelson. ʻO ia kekahi kumu nui no kuʻu lele ʻana aku i Utah e ʻike maka iā ia, a ua nani ka hiki ke ʻike iā ia i loko o kēlā ʻaha. A, a me ka mana o kāna i, i ʻōlelo ai e pili ana ka hele pinepine i ka hale laʻa. A, he ʻōlelo aʻoaʻo maikaʻi kēlā, ʻeā, e hiki ana ke um, ʻimi ʻia ka maluhia ma ia wahi uh, ma ka hale laʻa. A i loko o kēia ka ka ʻino o ka honua, ʻeā, uh, nā ʻana, nā ʻano hana ʻino e e ʻike ʻia nei ma ka honua nei, he, he, um, he mea maikaʻi ka ʻimi ʻia ka maluhia ma ka hale laʻa, i loko o kou hale ponoʻī, ma kou lumi moe, inā ʻo kēlā wahi nō kou uh, puʻuhonua, ma laila nō e ʻimi ʻia ai e pono ana e hele. ʻAe. Mahalo. A laila, kēlā mea o ka lepili ʻia he keiki o ke Akua, yeah, um, ma ka ʻehiku. Nani kēlā. Inā hiki ke kapa ʻia kākou he keiki a ke Akua, oh, no laila he, he lepili maikaʻi nō ia. ʻAe? ʻO ia. A laila, kēia ka, ka mea hope loa o ka loaʻa mai ka hana, ka hoʻoilina, ʻeā, o ka makua kāne i kāna keiki, ka laʻana maikaʻi o ke, o ka makua kāne i kāna keiki, a laila, kēlā ʻano holona o nā hanauna e hiki ana ma muli o ka hana pono. No laila, ʻike ʻia ma kēia paukū nei ka mea hope loa ma Mosia ʻeono. Makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Lono, e heluhelu mai kēia nei. ʻAe, hiki nō. A kauoha aʻela ke aliʻi ʻo Mosia i kona poʻe kānaka e mahi lākou i ka honua, a ua mahi ʻo ia nō hoʻi i ka honua. Hiki iā ia ma ia mau mea ke lilo i mea hoʻokaumaha ʻole i kona poʻe kānaka. Hiki iā ia ke hana ma muli o ka mea a kona makuakāne i hana ai ma nā mea a pau, a he paio ʻole ma waena o kona poʻe kānaka a pau no nā makahiki ʻekolu. Mahalo. A ka loaʻa o kēlā o ka ka hana pono, huh, ʻaʻole i paio iki ka poʻe no ʻekolu makahiki, pehea lā kēlā? ʻEkolu makahiki, he 365 lā o ka makahiki, no laila, ma lalo iki o kekahi kaukani lā, ʻaʻohe hakakā, he wā hauʻoli nō ia ka poʻe a pau ma muli o ke alu like, ke alu mai, alu like mai, yeah, ka noho nani ʻana ma ke hui pū ʻana, ʻeā, ma ka nohona. A nani kēlā. Pehea lā, inā hiki ke noho hoʻokahi lā me ka paio ʻole i loko o kēia wā, oh, pehea ana ka naʻau o kākou? Na, e, e nani wale ana. No laila, ka, ka loaʻa o kēia hana pono o ke kanaka, ka hiki ke paio ʻole, e noho mau me ka hauʻoli. A no laila, ʻo ia nō kekahi mea e hiki ana iā kākou ke ʻimi a loaʻa, ke pau ko kākou ola a hoʻāʻo ma ka hana pono, ʻeā, ʻo ia nō ka ka makana o, o kākou e noho me ke Akua a hauʻoli ana, e hauʻoli mau ana. No laila, makemake wau e mahalo aku i kēia puke a Molemona, a, a Moramona, keu hoʻi i loko o kēia mau puke, um, kēia mau mokuna ʻekolu, ka ʻehā a iki, a hiki ka ʻeono, ka ʻikena o ka poʻe he nui e hoʻāʻo ana, e hoʻololi ana ko lākou naʻau mai ka naʻau paʻakikī a hiki ka naʻau palupalu paha, a ma muli o ka noʻonoʻo e hana pono, a ʻo ka loaʻa, ʻo ia nō ka hauʻoli mau. No laila, makemake wau e nīele aku inā he nīnau paha, ʻaʻole he nīnau, inā he manaʻo ʻē aʻe paha ko haʻi. He, he manaʻo pōkole kēia. Uh, inā e nānā kākou i kēia mea, ua kupaianaha, eh? He mea kupaianaha kēia, ka noho maluhia ʻana o nā kānaka he ʻekolu makahiki. A uh, noʻonoʻo aʻela au no ke kanaka, pehea kākou e hoʻololi ai i ka naʻau o kanaka? Paʻakikī kēlā. Ma laila nō ka pilikia. ʻO ke Akua wale nō ka mea nāna hiki, uh, hiki ke hoʻololi i ka naʻau o kanaka. No laila, ʻoiai he naʻau haʻahaʻa ko lākou ia manawa, a ua hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou, ua hoʻopiha ʻia lākou i ka mana o ke Akua na ka ʻUhane Hemolele. No laila, na ka ʻUhane Hemolele e hoʻololi, hoʻololi mana i ka naʻau o kanaka. A he pono kēlā i loko o ka ʻohana, i loko o ka ʻoihana, i loko o ka ʻekalesia, kaiāulu. Ia ʻano paʻakikī, eh? ka naʻau o kanaka i kēia mau lā. No laila, pehea kākou e kōkua aku ai i ka kēia mea o ka hoʻopalupalu? ʻAe. E, e manaʻoʻiʻo kākou i ke Akua, a e piliwi mau, ia, e hōʻike iā lākou he mau keiki lākou a ke Akua. Ma laila nō e hoʻomaka ai paha. ʻAe. Mahalo. No laila, he hōʻuluʻulu manaʻo maikaʻi loa kēlā e Lono. A no laila, kākoʻo wau i kāu i ʻōlelo iho mai nei. A ʻo ia nō ka hana e hoʻāʻo ai kākou a pau, ʻo ia nō ka ka loli a ka um, ʻae ʻana mai iā Iesū e komo mau i loko o ka naʻau o kākou i hiki ke hoʻohauʻoli ʻia a lilo i laʻana maikaʻi i ka poʻe a pau. A laila, ma o kā kākou hana maikaʻi e hiki ana ke ʻike ʻia a hoʻāʻo paha lākou e hahai iā kākou. Yeah, no laila, uh, mahalo nui nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā, no laila, ʻo kēia ka haʻawina no kēia pule e pili ana iā Mosia um, a me Beniamina. A ʻo kēia kuʻu wahi haʻawina e um, hōʻike ana me ke aloha nui iā kākou a pau e holopono e, a no laila, ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui iā Kēhau no ka hoʻokele ʻana i ka haʻawina o kēia lā. Mahalo um, i ke kālele ʻana ma luna o ka puke o Mosia a me ka haʻawina e kapu aloha, e hoʻohaʻahaʻa iā kākou iho i mua o ke Akua a e ʻae iā ia e alakaʻi i ko, i ko kākou ola. A no laila, um, e pani kākou i kēia wahi hālāwai me ka leo pule, a iā ʻoe e Leone. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō mākou ka hui o nei kula Kāpaki ma ka hopena o ka hālāwai ʻana me ka hauʻoli a me ka mahalo no Kēhau no kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina a no ka hāpai ʻana i kou ʻōlelo ma o kona waha. Um Mahalo nui no kēia haʻawina um me he hoʻomanaʻo iā mākou e hoʻolohe i ka ʻōlelo o ke aliʻi, ke kāula ʻo President Nelson i kēia lā mea āna i kauoha a i ʻole i um haʻi iā mākou e hana a e holomua a e no ko mākou no ko mākou ola, no ka maikaʻi o ko mākou ola. Nui ko mākou aloha nona a no nā alakaʻi o nei ʻekalesia e kōkua iā mākou. A mea a pau i aʻo ʻia i kēia lā a e hoʻopaʻa ma ke ola a e ʻoluʻolu e noho pū me nā hoa i hoʻolohe mai a e hoʻolohe ana iā mākou ma kēia ʻano pukana i kēia lā a i kēia manawa. Um, nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, um, a ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou kākou. E A hui hahai mau. hou. Hui hou. Aloha. Hui hou.